Ay, sasabog yan. Ay, sasabog. Ay, sasabog yan. Binubuksan na ni Boss Romy. Ay, sasabog yan. Ay, sasabog. Ay, sasabog yan. Ayan o. Bagong trabaho ni Boss Romy magpagasolina, gasoline boy dito sa USA. Galing. Pinili niya regular unleaded. Ayan o. Trabaho ng Pinoy dito sa USA is gasoline boy, Boss Romy. Magkano kaya aabutin ha? Yakang-yakang magpagasolina, Boss Romy ha? No innocent in America. No innocent anymore ha? First time magpagasolina dito sa USA. Yun o, Boss Romy. Seryosong seryoso ah. Diretso na.